Таӵе иворъёсын адӟытонмы. Студиын Татьяна Трофимова. Ӟечбуресь! Толон Элькунмылэн азьмуртэз Александр Волков Чебоксарын ужаз, отын Приволжск федерал округлэн кенешез люкаськылӥз. Таяз радэ солэн ёзчиосыз куашкан калэ вуэм коркаосын улӥсьёсты мукет интые выжтонъя программалэн быдэсъяськемез сярысь вераськизы. Вуж коркаосты быдтон, отын улӥсьёсты выль улонние выжтон туннэ нырысетӥ радын сэртыны-пертчыны куриськись ужпумъёс пӧлын. Со меӵак герӟаськемын кышкыттэмлыкен. Собере вуж коркаос карлэсь огъя туссэ чебертэм каро, шуо ӧнерчиос. Соос интые туала куронъёслы тупась выль улонниос, возжыкъёс яке мерлыко объектъёс пуктыны луысал. Электрокужымез кутэм понна коньдон вакытаз ӧд тыры ке, кисыысьтыз тросгес поттоно луоз. Кун Думаысь пениослэсь быдӟалазэс кык полы йылэтон сярысь катӵектос сётэмын. Электроэнергетика сярысь федерал катэ воштонъёсты пыртон электрокужымез кутӥсьёслэсь, калыклэсь, предприятилэсь но организациослэсь дисциплиназэс юнматыны юрттоз, шуо ужкагазэз дасясьёс. Электротыл понна вакытаз тырымтэен шугъяськонъёсын пумисько электроэнергиен вузкарись компаниос но, нош со ватсаса шугъяськонъёс кылдытэ. Пениосты йылэтон та ужпумез сэртыны-пертчыны кулэ, шуо ӧнерчиос. Со сяна, выль ужкагазъя нокинлы но вератэк электроезъёс борды итӥськем, дунтэм электроэнергиез кутэм понна но кыл кутонэз чурытатыны чакламын. Лушкаськисьёсты 50 сюрсозь штраф тыртыны быгатозы, кивалтӥсьёсты — 200 сюрсозь. Туннэ Россиын пиосты армие келян вакыт кутске. Туэ Удмуртиысь ог 2000 пиос армие кошкозы. Призывъя кампания мынон вакытэ та лыдпус эшшо ог 150–200-лы йылыны быгатоз на. Нош огъя призывъя комиссиос пыр ортчозы 8000 егитъёс. Толон со сярысь ивортӥз Удмуртилэн ожгар комиссарез Александр Комлев. Нырысетӥ чакланъёсъя, ог ӝыныез пиос шор ожгар округын сухопутной войскоосын служба нуозы. Призывникъёслы али служба нуон интыязы келян азьын ик ожгар форма дӥсято. Солэн сьӧраз луыны кулэ паспортэз, водитель удостоверениез, озьы ик кулэ сумка яке рюкзак, отын пусъемын мед луоз фамилия, ним но атай ним. Сьӧре басьтоно ручка, мисьтӥськон арбериос но уй-нуналлы сиён-юон. Армие басьтыны уг яра эмъюмъёс, йырез узыкмытӥсь суретъёс, кудӟытӥсь юонъёс, вандӥсь, бышкись тӥрлыкъёс, пияла арбериос, чай но кофе. Туннэ арлыдоослэн калыккуспо нуналзы. Трос ар ӵоже ини та нуналэ шаерысьтымы мӧйыосты Элькун азьмуртлэн кичӧлтэмезъя Ижкарысь циркын ӟечкылало. Туннэ но цирк возьматонэз учкыны Элькунмылэн пӧртэм сэрегъёсысьтыз сюрслэсь трос арлыдоос люкаськозы. Ижкарысь циркын арлыдоосты сӥлы каро ни 2003-тӥ арысен. Туэ но тужгес мылокыдоосызлы шуд усёз шаермылэн шоркараз праздниксэс пусйыны. Пенсие потыса но тросэз соос пӧртэм ужрадъёсы пыриськыны тыршо, егитъёс пӧлын валэктон уж нуо, шаермылы гажан мылкыд пыӵато. Нош цирк — со шумпотон, капчи мылкыд кузьман, огъёзъёсынызы пумиськон, азьланяз улыны-ужаны кужым бичан. Туннэ крезьгурлэн дунневыл нуналэз. Юнматэмын ЮНЕСКО-лэн крезьгуръя калыккуспо кенешеныз 1983-тӥ арын. Нош Россиын со пусйиськыны кутскиз 1996-тӥ арысен гинэ. Дано крезьгурасьлэн Дмитрий Шостаковичлэн 90 арес тырмонысеныз. Ӵапак та крезьгурасьлэн кичӧлтэмезъя ЮНЕСКО-лэн крезьгуръя калыккуспо кенешез крезьгурлэсь дунневыл нуналзэ юнматӥз. Крезьгурлэн нуналэз — со вань крезьгурасьёслэн, филармониын ужасьёслэн, крезьгурез эскерисьёслэн, крезьгурлы дышетӥсьёслэн праздниксы. Элькунысьтымы крезьгуро улонэз ке басьтоно, со узыр шуыны луоз. Калык крезьгур но классика бордысен кутскыса, егитъёслэн туала крезьгуръя культуразы дорозь ваньмыз азинске. Крезьгурлэн котькуд ӧрезлэн аслаз кылзӥсез. Кинлы ке мылкыдызлы тупа классик крезьгур, мукетызлы поп, рэп, шансон яке калык кырӟан. Берло дыре калык но туала крезьгуро культураосты огазеяса аспӧртэмлыко ӧр но кылдӥз ни. Озьы калык кырӟан выль сямен усьтӥське но егитъёслэн сюлэмъёсазы пыре. Калык инструментъёс но кызьы туала крезьгуро культураын, озьы ик асьсэ понназы но ялан уже кутӥсько. Дэбес ёросын синпелетъёслэсь вылтусъёссэс эскерон уж мынэ. Толэзь ӵоже ӧнерчиос ёросысь 70 пала памятникъёсты учкозы. Надежда Николаева азьланьтоз. Таӵе карта но вань. Та карта вылын, тӥни та милям ёросмылэн картаез но, та вылын чисто отметить каремын, кыӵе памятникъёсмы вань. Карта вылын Эльвира Кожевникова Дэбес ёросысь вань синпелетъёсты возьматыны быгатэ. Озьы ик нокытчы учкытэк котькудӥз сярысь пичияк веран маде. Памятникъёсын ёрос зэмзэ но узыр. Оглом татын 70 пала синпелет. Соос пӧлысь 21-ез археология, 23-ез Бадӟым Атыкай ожын быремъёслы сӥземын, со сяна вуж юртъёс но музейёс. Ваньзэ сое рос-прос утялтыса возёно, шуэ кышномурт. 2009-тӥ арысен соос выльысь-пильысь кин шедьтэмын. Соос ватымтэ зорлэсь но, лымылэсь но, пӧсьлэсь но, соин ик соос пилисько, тӥясько, арлы быдэ сое утялтоно. Котыртӥз но арлы быдэ утялтӥськоно. Озьы ке но, арлы быдэ котькуд синпелетэз утялтыны уг пӧрмы. Соин ик туннэ тросэз памятникъёслэн вылтусъёссы синмаськымонэсь ӧвӧл. Но Дэбес синпелетъёсын герӟаськем тужгес бадӟымез сюлмаськон — ӧвӧл законъя кулэ луись ужкагазъёс. Соосъя котькуд памятниклэн аслаз кузёез луыны кулэ. Документы не оформляются из-за отсутствия финансовых средств. И сегодня, наверное, проблему эту можно решить, если будет отдельной строкой выделяться из бюджета республики на администрации районов финансы на оформление полного пакета документов. Это технические паспорта, межевание. Коньдон ӧвӧлэн ужкагазъёс но лэсьтэмын ӧвӧл. Туннэ нуналлы Дэбес ёросын кык синпелетлы гинэ документъёс дасямын. Надежда Николаева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Сюресъёс вылын кышкыттэмлык понна. Кун автоинспекция нарядъёслэсь лыдзэс, сюресъёс вылын югдурез эскерись камераослэсь но куд-ог пусъёслэсь лыдзэс йылэтэ. Ваньмыз со сюресъёс вылын югдур урод пала берытскемен герӟаськемын. Куарусён толэзе шудтэм учыръёс трос луизы. Тужгес но тросэн соос пусъемын Ижкарын но шоркарез котыртӥсь сюрес вылын. Ӵемысь соос сюрес вылын мынон-ветлонъя куронъёсты тӥямен герӟаськемын. Соин ик кун автоинспекция ватсаса ужрадъёс нуыны кутскиз. Удмуртиын нырысетӥез лымы усиз. Тросэз понна тӧдьы лымы пыроос трос шумпотон вайизы, нош мукетъёсыз ӝожтӥськизы, куазь туэ вазьгес кынтылыны кутскиз. Калык чакланъёсъя, нырысетӥ лымы бере одӥг толэзь ортчыса зэмос тол вуэ ни. Озьыен, туэ кезьыт нуналъёс коньывуон толэзе кузёяськыны кутскозы. Нош матысь нуналъёсы шаерамы, синоптикъёс ивортэмъя, толон сямен ик вильмаськыса, дырын-дырын зорыса, лымыяса улоз. Уйин но ӵукна сюресъёс вылын йӧвалег луыны быгатоз. Таин ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёс. Соосын ми тӥледыз тодматомы котьку сямен 19 час но 40 минутэ. Нуналды чакламдыя мед ортчоз. Ӟеч луэ.